Jesa manwino chwng tei khoroksa borokno share khai mano eba bagwi horwi mano. Phiyaba kosto wngkha abo kebono bagwi horwi manya. Sakni kostono sakno twi ma tongo. Swngchar onek kutuk, kebono kosto rinani bwswk se kwlai. Phiyaba kebono mwnwi rina thangkhe onek kutuk. Kosto joto borokni life-o no tongo. Phiya kosto borokno onek kwrak khai tisao. Life-o kosto sara borok kwrwi. Kogo no tongo, kosto manwi se chwng borokni bwkhano romwi mano tei swrwngmung mano. Nwng kosto mano hwnwi kunu dino har ta mani di. Nwng jeswk kosto manai, aswkno sai mannai tei strong wngwi mannai. Kosto mantei mantei jora kaisa kosto mane nini ro phai glak.